tricky on a Friday night yet. Three, two, one, go! Guess it's time you better plug in or you're not. Ano ba Hindi ko lang posible. Oh, este no. Eso no quedó. 3, 2, 1, Voy a quitar esto. 3, 2, 1, go! Bueno, que la pasé de... No, un 21%. Algo
salgo. Ay, pero yo ya lo piqué. Ah. 3, 2, 1, go! Luego salgo. Y no lo veo. Ese nunca lo he jugado. 3, 2, 1, go! Bueno. De que...
bueno, lo pasé. Corazoncito. De que me encantó. 3, 2, 1, go! No voy a poder. Será muy difícil. Three, two, one, go!